bwana ase etarigiga asukubwaterana na kwa yenere muri siku yenze asukubwaterana nere echinjira chi ebune njere ya moyo kwane kibuna nkobwe kamarubu amate borubu yantu amorora ase etarigiga gukwanira asukubwaterana kwa ye amonaye isiko yense totegererekere hanyarete kagukwana na kuna mwingine ako ng'ambo anaitwa Nyarenji. Yeah. Wapi Nyarenji? Ay. Owa muraba aba na uwa nkonya no nyeka na alenge mache ngumbu inseri kurwane chibali mechi kondwani abana ubale kondenda mobalende twayiwananire ngonte molenga molenda abantu aba paminto kitutu chache no na bantu motabuga timogochora mbayoga mobaloji ese korangana na musike ikane yega ngo komentere obumanyigo senigo kiragira kiarendira subugama bwa kundi mwishimiwa Matiang'i uko kwana kwa ina singe choma te bintu mbira abantu abange batari korora kusabata manyiti turungi obujambure okorera abantu bamino abantu bande batamete so mwishimiwa Matiang'i niga kwanete nga akaroririe serikali ya kumamya ya muserati ntwale ngo tukamusira yes na inde agateba rende nga isi agateba abantu baitu nga abana bono buya ari gukwanira na inde igento ndatebengeria nga abantu abange nagatebia ebintu ebinga ata onya ta kwaneta ari na abantu abange batatu kumanya nga ndamusire tekara usentu amusire tekara bwa toba kon usekera serikali yatakere como renda ya mukorete chongerio ende kamuseri kuruga akatebuka wikarwa so rende egento ndatebenga ki ni maitenga emegano ne menge y'abantu abange taratebo bintu ne binge mabona ne onyatarie foundation na akora bintu ne binge sagire twakonyira abantu twakore tutarukatabuna bano ngumbu ali ngogambira abantu ebina abantu baito kurunka bagusiba minto bintu bine birenga barabuna abarache bakwane bakamukubinga ki umugambio na bari kokonya abantu bite kabire so rende bono buyara korkia ariko te abantu bitu ngangi nako panakorira yes tukwanire etarigiga uruche ekiringa kili habara yabe babwate banyari bakogikira asna nina sorongora gusi yango te bi nyakundi nga ene tsunami una mwete raira ngote balenge nga ene tsunami yes na beba kaba kira takataka yango te binga nonye ruto kwe komenya ni gawaita that's why uroja plan tiko chagusi matororo mugambi akare wasugwa hitira kono kubwati kurumaega uyina maite ngo muntu yo mejano nera taribo so rende uikobo yakogera bona iga abakenya barosire na serikali ya Ruto abakenya barosire serikali ya Ruto nigo ya promised heaven they have never been delivered hell roje igo maite buja abantu bakoria mangana manguru chino na bagatanga angainde tupaka bishop so rende serikali itarakora kende tarakonya abantu baito nabo igo egente kora kinda gotebia nkiria nga mwishimiwa Matiang'i ne timu yae is a team to watch yango tebinga bona iga bansire kurugusi batali ngwara kare bajite western ngwaro chenga kia abantu basoketa sabange igo egento njenda ate abagusi baito na bakenya ngima na abantu baito bonse batakete ichange na inda mangana one time abeire bono gotera kirasi igo gento kare kina gotengwa arabna bono gangware study muja siekwa yes ngwara abana baito bagana bakanyatagora bakarespeke kabete bakabeka isko igo kuna koreka ngaki bono iga umuntu ndo bwisi okurwania umwishimiwa Matiang'i ne timu yaye uyimonda tari mugusi endo tari muntu raje utwali bakagusia imechando ikebe mengi lakini musikengo boli